Ronald Mujuni obaire aine Julius naagira ngu babaire nibaruga kukora beitu ngu kubahikire aha rutindo bashanga amaizi garurengire nikwo kwenda ngu babanze bagagyendemu n'ebigyere bapime aharaingwa hamwe n'ahagufu. Eki agambire naanye nkora ki? Nikyo ahabw'okuba naanye mbe niinyenda nze okwo nze kureeba ebi turikukora. Turibata omu maizi. Turibataaribataho turibataaribataho. Hati nyowe kuza kuhurira mpurira amaizi nyowe gankiza amaani. Hati ngambira omwojo nti amaizi ka noobaasa gaaba maingi tureka tukagaruka enyima. Ati aha tureka tugume nitweyongyerayo kakye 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 kakye. Nti hee. Hati ahu muzibiriire. Hoona edakiika ezo niho ndeeba amaizi gaakora ki? Gaamutema. Kwonka obu gamutemire, mbwenu mbaire ndi nk'aha na n'ogwo omwishiki ahu ari. Hati gamutemire bati, yankwata empare. Ku akwatsire empare, naanye ntaaha. Naanye naamukwata esweta. Aba ajwaire esweta. Reeba ebicweka ebi ntsigaize omu ngaro nibyo ebi. Naakwata omushaija kwenda kugira ngu atantsigaho ninkola ki? Nimureeba amaizi gankiza amaani gaamunyaka. Kwonka okumunyaka kwago n'okugira ngu gacwire ki? Gacwire omwenda. Beitu we ori meeya ahabwa Kyampangara, Adoniya Kyagambirwe, ogu nashoborora arikugira ngu bagwereirwe akagwe Bwanyima y'omushaija ogu kugwa omu maizi kandi obwo nibwo babaire baaheza kukora orutindo oru. Akagwe kagwireho aha nyekiro eshaaha kagwiremu eshaaha itaano kandi amakuru gandi kashaaha ya mukaaga. Eshaaha ya mukaaga egyo haija omutsigazi owaaheekire omuntu kandi ku araabe aheekire omuntu baakwata kuza kureeba amaizi. Ku baahikire Twatenga kuza kureeba orugwire omu maizi twashuma twareeba bakwataine omwe mugyenzi we yajuuka omukono yaagwa omu maizi ogwo owagwamwine yakwata esweeta ye yamushwekire omu ngaro nangwa ekicweka akiine omu ngaro. Ori kansara aha disiturikiti ahabw'egomborora eya Kyampangara Hamuri Biinika yasiima abaturagye ahabw'okwekoramu omurimo Obwo bakarundaana sente ez'okutaho bakaronda omutumbi. N'obu ndi aha, turiyo nitukora burungi wansi nk'abantu ba Kyampangara, kandi nibasiima munonga abantu ba Kyampangara ahabw'okuguma bakaremeraho bakakora burungi bwansi kworeka ngu at least turiyo nituza kuronda omutumbi ogwe. Kandi ahu ndikugambira omutumbi tigukabonekire kwonka hazamu abarikuza kuguronda abu twikiriza nabo kubaza kuguronda kandi nibaza kugurondera aha kushashurwa esente. Yayongyera yaagira ngu minisiture eshemereire kurugayo kandi ekabapuraningira ahabw'okuba bo nka disiturikiti tibarikubaasa. Kwonka ekikyarara obu kyatinzirwe kiri aha level y'ahansi. Amazima agari gari oti amaizi gaizire maingi, kwonka ekyo kigyendeirweho kwonka mbwenu nikyendamu nka minisitule ahabw'okuba nabwo disiturikiti terikukibaasa. Teine sente z'okubaasa kukora ekikyarara eki nka disiturikiti kuteera orutindo kubaasa kuzoora amaizi aga mpaha ahabw'okuba disaasita ku erikuba yabaireho, eba yabaireho. N'ahabw'ekyo nitushaba ngu Ruhanga atukwase atuyambe tubone omutumbi ogu ahabw'okuba abanyakyenganda abari aha baija kuronda omuntu waabo ahabw'okuba nibagira ngu naaruga omu seeri ya Kasitamo, seeri ya Kashitamo omuri Kyengando, Kyengando eri omu muruka gwa eri omu gomborora y'Engari. Beitu bo abarikukoresa omuhanda ogu abarimu nk'aba boda boda nibagira ngu nabo babugaine oburemeezi bw'amaani omu kukora emirimo yaabo baaba nibakoresa orutindo oru kandi baamara akaire batarikukora tihaine ku barayemerezaho amaka gaabo ngu mbwenu abeebembezi ba gavumenti Babateereho oburyo batinde gye orutindo. Mbwenu naamanya ekyabaho eshaaha egyo. Naamara kureeta abantu abu naaba nyine, ndikugumizamu ndikuza Kabingo, naanye orugyendo rwasharamu naarushara, rwandema naakoma aho. Amakuru aga gashakwa Siima Naume omuri Kazo.